Junta, building better Africa. Ngati pali tsiku lomwe ndi malakalaka tonse ngati Amalawi tidasiya zonse zimene timachita kuti tikhale malo amodzi nkugwirizana zochita. Tsiku lake likuti lero. Nena mezi chifukwa nchiyani? Muniseka na langwa chichewa cha kwathu. Ndikunena izi. Chifukwa tsiku lotsekulira msika wa Fodya ni tsiku lomwe tonse ngati Amalawi likuyenera kutikhudza. Tsiku lotsekulira msika wa Fodya ni tsiku lomwe tonse bwezi tikumakhala ogwirizana kuti timteteze mlimi wa Fodya. Chifukwa mlimi wa Fodya ni munthu wofunikira pa nkhani ya zachuma za dziko lathu, cha dziko lathu. Komayi sizoona kuti tsiku lotsekulira msika wa Fodya ngati lero lomwe lili tsiku lofunikira kwambiri pa nkhani zakayendetsedwe ka chuma cha dziko lonse la Malawi. Ena Malawi muno angodziyendera ngati zosakhudza. Alibe chidyo pang'ono ni zomwe zikuchitika kuno lero, osadziwa kuti zomwe zikuchitika kunozi, zomwe ena afe tabwerera panozi kuti tilimbikitse ntchito ndi geni ya mlimi wa Fodya zikhudza moyo wawo chaka chonse. Mpopena umachita udankhawa ngati m'manyumbamu ndi m'masukulumu tikumawaphunzitsa ana ndi achinyamata wathu zinthu zopititsa chitukuko cha chuma cha dziko lathu patsogolo. Chifukwa sizoona kuti musipezeka anthu omwe salabadira za mlimi wa Fodya, pamene mlimi wa Fodyayo amakhala akuwalabadira. Chifukwa kulabadira zonse za tonse ife Amalawi tsiku ni tsiku kuti msika wa Fodya chaka chilichonse utheke basi. Ndiye ngati pali munthu amene amapangitsa ndalama yathu kuti zikhala yokhazikika, kuti zinthu zisamangokwera mitengo daily, ndiyetu ameneyo ndi mlimi wa Fodya. Ngati pali munthu amene amagwira ntchito yobweretsa Forex, yomwe amafunikira pa malonda amabizinesi osiyanasiyana, ameneyo ndi mlimi wa Fodya. Ngati pali munthu amene akubweretsa Forex yomwe imathandiza Amalawi onse amene timapita kunja kuti azikagwiritsa ntchito ngakhale ma visa card mosavutika, ndiye ndi mlimi wa Fodyayo. Ngati pali munthu amene akubweretsa Forex yemwe akuthandiza achinyamata womwe aliyense akuchita business yawo kuti ziyenda bwino pa malonda pa intaneti, pomwe pamafunikira online payment osiyanasiyana, ndiye ndi mlimi wa Fodya.
chifukwa masiku ano zili zonse zikuyenda digital. Ngati pali munthu amene akubweretsa forex yomwe ikuthandiza odwala amene tikumatumiza kunja kuti azitha kulipira mabilu mzipatala zakunjazo, ndiye ndi mlimi wa fodya. Ngati pali munthu amene akubweretsa forex yomwe timagulira mafuta amagalimoto ndi mabinibasi onse tikukwera awa, kapena forex yomwe timagulira mankhwala omwe tikamapita kuchipatala timakapeza, kapena forex yomwe timagulira fetereza ta amene tikumathira m'mundamu minda yathu yachimanga ndi mbewu zina, ndi mlimi wa fodyayo. Ndatitu palibe munthu mdziko muno amene moyo wake sukhudzidwa ndi mlimi wa fodya. Ndikuti tu palibe munthu mdziko muno amene moyo wake sukhudzidwa ni mlimi wa fodya. Chifukwa chake nunena kuti tonse tikuyenera kumakhala maso, kukhala cheru kuti kodi msika wa fodya uyenda bwanji kuno, chifukwa kunoku ndiye kuchimake kwa maziko achuma cha dziko lathu ndikakhalidwe ka moyo wathu wa tsiku ni tsiku. Ndiye nonse amene mwabwera pano ngati alimi a fodya, landirani ulemu wanu. Ulemu ndithu wapadera. Nonse dziwani ndithu kuti popanda inu bwezi dziko lathu lililomvetsa chisoni. Popanda inu bwezi ululu omwe tikumva mdziko muno kamba kang'amba yomwe yaononga chimanga m'minda yambiri, bwezi utafika pa ululu wadzaonene. Koma ululuwo tikuziziritsa mchimanga chomwe tinayamba kugawa chaka chatha kwa omwe minda yawo sidachita bwino, ndipo chimanga chomwe ndakhala ndikugawacho sibwezi chilipo popanda forex yogulira chimangacho maiko wena. Forex yemwe timakhala naye chifukwa cha mlimi wa fodya. Popanda inuyo alimi a fodya, bwezi ululu omwe dziko lino ulipo chifukwa cha kukwera kwa zinthu kamba kangongole zakatapira zomwe boma la mbuyomo lidatenga, chifukwa ngongole zimene zitengedwa pa commercial rate osati pa concessional rate amakhala katapira ndithu. Linatiputira ngati dziko utafika mlingoti uthawamo muji umathawira pa nyumba wakatapira akabwera uyu udamtengera ndalama. Komwe chomwe chiuthandiza choti chibwerere chifukwa chakuti chumacho chikhoza kulongosoka wothandiza wena na alimiwa. Tere ineyo chilowere mboma
takhala tili kulongosola ngongole zimenezi pogwiritsa ntchito ndalama ya Forex yomwe ikupezeka chifukwa cha mlimi wa fodya. Ndiye tangoganizirani kuti olima fodyayo atakhalapo dabulo, bwezi chuma cha dziko lathu chili potani lero. Tikanakhala kuti za mega farms zomwe tinayambitsazi zinaliko kuyambira 1994, ndipo tinakhazikitsa mega farm a fodya ambiri, bwezi chuma cha dziko lathu chitakwera motani. Teretu minda yambiri ingokhala tuchirudzutsanso ngakhale zitukuko za ulimi wa mthirira chifukwa masiku ambiri nawonso adangonongeka kwangukhala ololero anakakhala kuti azipani zotsutsa boma akulimbikitsa mlimi wa fodya koposa kulimbikitsa mademo, bwezi chuma cha dziko lathu chitachuluka motani. Umankhala ngati nthawi zina izi timalimbikitsa zimakhala zomvetsa chisoni, fa malamoyika chidwi pa fodya uyu oti wakhala kuti thandizo tibweretsera chuma chencheni. Nthawi zina mpongofunika mwina tilongosole za fodya wina uja chifukwa zikhala ngati ndi amene anga munthu kodi umadzonongera chitukuko ndi mbiri anthu ena yosalakwa ndiye kuti munthu ugwira bwinobwino nga. Ndiye chonde enanu msatichedwetsepo yapo chifukwa ineyo alimi a fodya awa adanika mboma kuti nipititse chitukuko chawo patsogolo, ndipo sinisiya kupititsa chitukuko cha ulimi wa fodya patsogolo mpaka 2030 chifukwa na ubale wa ine ndi mlimi wa fodya ndi ubale weniweni. Mlimi wa fodya ndi amene zikumuyendera chifukwa akudziwa kuti zikamayenda zikuyenda chifukwa ali ndi president yemwe amawamenyera nkhondo. Komanso mlimi wa fodya ndi amene akadandaula kuti lero sizinamuyendere, akudziwa kuti amene ndingamve madandu ngati ameneyo nkukhudzidwa komanso kuchitapo kanthu ndineyo. Ndiye enanu amene mumayendayenda m'midzimu ipitsa mbiri ya Chakwera mupeze wena wanamiza osati mlimi wa fodya. Mmene ndautengera ulimi wa fodya serious ndikamadzachoka pa mpando wa president mchaka cha 2030 ndiye kuti mlimi aliyense wa fodya adzakhala ali chikhwaya chopopsa. Kuposa sowenanu amene
mmadzitama ndi madigiri ya sukulu omwe ntchito yake yongokhala mu ofesi umasuntha mafayiro koma palibe chimuchitapo kutukula dziko lino. Ndiye anduna osalimbikitsa vanthu kuti chaka chamawa akagule magalimoto ena opuma, akagule mathalakitala. Chifukwa galimoto yopuma ngati chaka chamawa ikadali ni mphamvu. Ndiye nonse alimi a fodya ndimati nkuthokozeni chifukwa cha ntchito yomwe mukuyigwira ndipo mwayigwira. Ndipo ndikufuna nikutsimikizireni kuti ogula fodya awa nakamba nawo dzulodzuloli kuti akuguleni moona mtima. Ndi mawu amenewa ndikulengeza kuti msika wa fodya mchaka cha 2025 natsekulira. Ambuya akudalitseni, ambuya adalitse Malawi ndife tonse zikomo. Club Junta, building better Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Pongwe with 80k plus subscribers. Club Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com. Club Junta, building better Africa.